na nyang hana di Aceh. Brunei Darussalam, minyeuk sagai di Brunei Darussalam, tapi hantom tadeungoe karu, tidak pernah terjadi demo, hantom gabuek Brunei Darussalam. Na tom tadeungoe Brunei karu? Hana. Padahai beuôk minyeuk geubri lé Tuhan, tapi rakyat adil, makmur, sejahtera. Raja Brunei Darussalam Hasanul Bolkiah, Teungku, termasuk raja yang terkaya di dunia. Moto gobnyan trok bak moto meuh na gobnyan. Meuploh ribée boh moto. Hana karu rakyat jak peugah keu raja bloe moto peunoh gudang. Hana. Itanyoe meunyoe seumpat di gampông tanyoe bupati na moto meulimong boh, jituntut bupati, jiteunak han sép bak Facebook, iteunak i Samadiyah, hai mak, bak meuseujid iteunak bupati. Limong boh moto, tapi neueu Raja Brunei, meureutoh boh moto trok bak moto meuh na keukayaan luar biasa. Hana karu geupeugah lé Allah. Tanyoe i Aceh uroe nyoe ci neukalon puta nyang hana di Aceh. Brunei minyeuk sagai, tanyoe dumpeue teungku leungkap minyeuk. Kon minyeuk, minyeuk tanoh mantong tanyoe. Minyeuk u na tanyoe na pabrik empat i Geurugoe. Minyeuk u, minyeuk sawét na tanyoe pat daerah lôn dum pabrik sawét. Dumpeue le minyeuk tanyoe. PT Arun na tanyoe minyeuk rata minyeuk. Daerah lôn tuan ka sare teumeung-teumeung minyeuk. Di Peureulak hai mi meutuwah kana sampai peuleumah ureueng nyan sambui ureueng beuminyeuk kan. Ban saboh nyan daerah Rantau Panyang minyeuk mandum lam glé hai mi meutuwah. Uroe nyoe ka iteumeung daerah Langsa lom keudeh, daerah lôn tuan keudeh. Ka iteumeung minyeuk lom, minyeuk dum. Daerah lôn na Pertamina minyeuk, tapi nyang aneh teutajak bak galon sabe antrian minyeuk. Tabloe solar lagée talakée bak galon lempap nyan. Payah pakai barcode. Ilôn sampai kuyue peugah bak barcode bak gob, "Watée na barcode, ibi minyeuk 200 jeuet bloe minyeuk." Uroe nyan cit 170 ibi minyeuk, watée taneuk jak siuroe. Ilôn kujak-jak, kujak keudeh sampai kali nyoe han kujak lé ni. Watée taneuk jak, watée taboh minyeuk le ka hanjeuet, payah tunggu jam 2 malam, Pak. Tajak iho Meulaboh, iho Blang Pidie tajak. Hanjeuet boh meudua goe siuroe. Kiban ceurita minyeuk hanjeuet. Tabloe hanjeuet peulom talakée cit meuibi nyan. Lé teubiet barcode, ka iblok barcode idroe ku. Na barcode sudah diblok. Blok barcode iblok nyan preh-preh iblok lôn teuma ka lheueh ku. Minyeuk hana bak tanyoe. Tabloe payah neukalon padahai tanyoe dum minyeuk di Aceh. Ahli nyan meuh tanyoe, kop jai meuh di Aceh. Watée taék rak geumpang iho taneuk jak u Meulaboh, na sungai, Sungai Mas keudeh nunggu meuh. Sungai Mas di daerah karab tamong Meulaboh keudeh. Sungai Mas. Tapi watée tapareksa, adak meudeh meukaya-kaya teuk meuh lam krueng. Tapi watée taeu nyang kaya kon awak tanyoe, mas cit, mas Joko, mas Paijo di dalam. Pabrik meuh na tanyoe, tanyoe deuk. Ahli nyan watée taeu pupuk, pupuk na i Lhokseumawe, PIM, pupuk Iskandar Muda, watée taeu ureueng pakai pupuk, ka pupuk Jawa dum. Pabrik seumén na di Lhoknga tanyoe, na Andalas, watée pakai, watée seumén, ka seumén gob tanyoe. Seumén tanyoe meutuho tan iba. Pabrik gas na tanyoe, tapi ureueng antri gas. Bak keudè na nyang meurupa-rupa gas, na ureueng inong teugeuna magun ka hana gas. Eunteuk dong bak pangkalan gas nyan lôn kalon na nyang dong baréh meunan antri lagèe aneuk miet SD tamong rumoh sikula. Tabung gas bak jaroe. Nyang habéh kura watèe antri nyan ureueng inong ikeue mandum. Ahli nyan bak teungoh-teungoh na ureueng agam, ka geudong ureueng agam tabung gas bak jaroe. Ilikot ureueng inong. Watèe siap maju gobnyan lalè ureueng agam teungoh geudong, itulak lé ureueng inong ilikot. Maju bak, puam, puam geudong keudeh. Arab beureutoh tabung gas. Rupanya ka iék gas laén. Padahai gobnyan habéh gas, trok keunan geutancap gas. Bak teungoh-teungoh ureueng inong ka meutulak-tulak meunan. Itulak maju keunak, mundur keunak, lagèe filem dono geuh. Eunteuk teupeugah meunoe dajeue, lôn peugah dajeue, i gob ka ipeubuet aré ilôn barô kupeugah, keu lôn beungèh. Nyan neukalon, dumpeue na tanyoe, pupuk na tanyoe, tapi hana pupuk tanyoe, payah ata luwa ikirém. Ha, minyeuk na tanyoe, tanyoe hana minyeuk. Meuh na tanyoe, tapi tanyoe hana meuh. Nyan neukalon, nikmat. Teuta-eu tajak keunan u Blang Jruen keunan nyang pipa, nyang rata bak binéh jalan pipa mandum, pipa minyeuk. Ibeudôh aneuk-aneuk mi, iduek ateueh pipa nyan ikheun, "Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, nanggroe peunulang Iskandar Muda, nanggroe jih ubit hase meulimpah, neubi lé Allah Cit kaya raya. Sebab jih teupipa minyeuk. Sang-sang watèe ikheun neupiléh Allah nanggroe Aceh kaya raya. Sang-sang tapike pipa minyeuk nyan keudeh lam dapu ma jih keudeh ilèe. Ma jih sampéng pipa geumagun ngon tukoe u. Kon kacok sa pipa-pipa katiek lam laôt keudeh. Peue dah nanggroe Aceh gadôh bak peugah-peugah nyan. Nanggroe Aceh, nanggroe keuramat. Nanggroe keuramat, ureueng pane keuramat lom. Nanggroe Aceh, nanggroe ulama. Nyoe tanyoe ureueng Aceh adalah sugèe mulia, ék punggong. Aceh jameun. Aceh uroe nyoe hana yum lé. Nyan nikmat geucabot. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Hina tanyoe ureueng Aceh. Sabe keudroe-droe nyang paké. Bak TikTok ka teubiet tiep malam. Apa nyoe teunak, apa jih, apa jih, inan sang-sang watèe tadeungoe peugah merdeka, singoh langsong merdeka. Ilôn ka siap ka kucok bendera ri, sampoe uroe nyoe hana kudupat peuék. Ah, bro, bendera nyan hana kudoh lé ka kuba. Nyang keu meunyoe tadeungoe bak TikTok, cit singoh ju merdeka. Awaknyan uma bereh tahun jenis mereka nyoe, nyoe, nanggroe luwa, nanggroe teungoh ipeugah, wan sebenarnya yang buat, oh, na bahasa Inggris je dua krat, nyang keudua krat ka. Na nyang peugah lôn nyoe ka tulông peugah bak bansa-bansa mandum, ka peutroh haba nyoe, yue peutroh, ijih, ijih nyang keubah HP nyan yue peutroh. Beudah nyoe, jak ya peugah rata rumoh nyoe. Teuntèe lé tapeugah ka kon. Nyan, kalau rupanya ureueng Aceh, nyang pertama nikmat geucabot, nyang keudua hana yum lé bak mata donya, tanyoe Aceh hina that-that ka uroe nyoe. Haba ureueng Aceh, na neueu mi ureueng inong meukat ubat bak TikTok. Nah, han tajeuet deungoe mi, tajeuet deungoe iklan gob. Tajeuet deungoe iklan gob. Ureueng inong meukat ubat, ubat kuat geumeukat. Habéh, habéh, habéh lé geupeugah. Kon ata ureueng agam mantong, ata ureueng inong. Tadeungoe, "Ya Allah, Tuhanku, payah tapinah bagah-bagah." Sampoe droe meunoe, droe bak ilôn, bak uma, ya Allah, bak kudeungoe. Nyan nyang su meuproh-proh nyan. Nyan droe bak meunan lah, ya Allah, Tuhanku. Baroekon ata lam pinggang ipeugah. Nyoe kali ata lam pinggang, ata lam pinggang, ata i dalam lom ipeugah. Dum nan dajeue ka. Nyan tiak ulok tu ureueng inong nyan. Oh ma, tanyoe yue ulok, meunyoe roh tanyoe teungku keunan. Ci nyoe droeneuh teungku neujak bi naseuhat keu awaknyan bak TikTok. Ci peugah sigoe bak TikTok nyan. Bèk lé ka teumeunak, hana gèt tanyoe meuadab. Bèk peutungku-peutungku droe keunoe. Meunyoe tameubuet bak TikTok keunoe. Nyan tanyoe-tanyoe teunak. Hana peue dak peugah keu awaknyan. Nah, nyoe neupreh malam nyoe nyang na peuék bak HP, peuék bak TikTok, nyan neueu kèe-kèe seudang nyan gara-gara droeneuh, droeneuh peuék. Nyoe malam nyoe nyang kana nyang rekam-rekam, nyang mat HP rekam nyan, nyang peuék bak TikTok nyan malam nyoe, nyan watèe jikheun jihujat lôn nyan. Jihujat lôn nyan gara-gara droeneuh. Nyan neutanggong dosa neuh. Dosa neuh. Dosa jihina lôn gara-gara droeneuh. Ha. Nyan ban ka uroe nyoe. Hana peue peugah lé agama sang-sang cukôp yo teuka. Ilôn sang nam nyan sang kira itueng ku di Arab ku mina, han kuduek lé Aceh. U Arab wadu droe ku. Peurabe-peurabe unta jeuet droe ku di. Meusi itueng ku di Brunei, meusi itueng ku Brunei, u Brunei ku, han kuduek lé Aceh. Teuma bak kupike keu gurèe-gurèe teuh na di Aceh inoe, nyang keu nyan sagai beu teuk. Meunyoe keu laén jak na agama, susah that ka udép nyoe. Nyoe. Pat nyang ka makmu that Aceh? Aceh nanggroe kaya, nanggroe kaya. Neupatéh droeneuh nanggroe kaya Aceh nyoe. Nanggroe makmu neupatéh. Peue patéh tanyoe lam kawan neueu na ureueng meukat keurupuk, ikeue PJ bupati geuba-ba keurupuk. Bak dakwah keurupuk nyang meukat, nanggroe kaya. Na dak meugak meukat meuhom nyan tapeugah nanggroe kaya. Nyoe keurupuk geuba ranup, ba-ba ranup. Ureueng ka tuha barô ba ranup nyan. Lhèe pajan meukawen. Gadôh ba-ba ranup. Ah, that pala aku. Ka jeuet nyoe kata awak deh. Nyan, meunyoe meunan nyang keudua geupinah. Nyang keulhèe geupeumaté lé Allah dalam keadaan jeuet keu bui bunoe kan? Dudoe geupeumaté dalam jeuet. Nyoe keuh nyoe bala. Nyoe takot nyoe tanyoe keujadian ureueng. Maté tanyoe dalam keadaan hina. Tanyoe geupeuhina Tuhan, maté tanyoe. Watèe maté tanyoe, meuninggai Abu Tusop, meuninggai na neueu, meuninggai Tusop. Hawa teurindu teuh lagèe nyan meuninggai. Di Jakarta, ideh phon ideh ka iseumayang nungku. Alèh nyan ipuwoe keunoe ipeuduek masjid Banda Aceh, han lôn ureueng, ureueng seumayang. Puwoe keunan ulèe glé keunan bak Abu inan Kuta Krueng inan meuribèe ureueng seumayang. Nyan keuh nyan tanda ureueng göt. Puwoe lom Samalanga, Samalanga, sampoe poh 2 malam ureueng seumayang. Ureueng meudoa trok u Arab, i Palestina meudoa. Abdul Somad, ipat pendakwah terkenal, Abdul Somad, i meudoa, Abdul Wahid na cit. Ilôn barô uroe Jumat, meunurot nyan laju. Le Jumat kupeugah awaknyan tameudoa keu Tusop, lôn meudoa aju mi. Langsong geubalah Tuhan, lôn kumeudoa nyan ban kuteubiet na ureueng jok boh timon Taiwan saboh. Weueh aku. Tinggai ku, ya Allah, lôn nyang pura-pura lagée nyoe cit ju geubalah langsong dah. Meutimon Taiwan ni bibang po rumoh putéh hana mirah mie. Bukai peue ka keunan. Ini tusok meulinggai. Ya kan? Tak nyoe na ureuëng peugah sampai malam nyoe, kayo ka padum ka leubeh tujoh kan? Mantong ureuëng, mantong jak ureuëng Samadiyah, ureuëng bi leumo, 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 iba, breuh, iba, ini, ai mi meutuan, tem linggai tusok, breuh, iba, leumo, iba, igob. Tem linggai tanyoe leumo gadoh breuh-breuh ipuwoe lé awak nyan. Habéh meulinggai meusigoe ngon leumo meulinggai, meulinggai meuteumé leumo dudoe ka lam bak trieng jikai pancuri. Meucut-cut maté, meusigoe ngon po. Maka rindu tuboh meunan meulinggai neukalon kan. Ureuëng teumama Samadiyah sabe-sabe. Lôn kalon tanyoe bak media na ureuëng dari Tiro, batée geuba éh nan panyang batée, batée nisan dari Tiro, batée nisan dari Tiro iba neu. Oh, bak tusok. Meulinggai tanyoe leudah peusan batée nisan nyan-nyan gadoh icok lé awak nyan ipeugah keu batée incin. Meunyoe meunan, kembali kepada cerita dasar, bersyukur kepada Allah. Jadi, tanyoe uroe nyoe tidak pandai bersyukur. Jadi, lahé Nabi nyoe, nyoe kembali kepada cerita lahé Nabi, pakon tapeugah lahé, Maulid Nabi, tanda bersyukur kepada Allah atas lahirnya Nabi Muhammad. Puan pota kelebihan ureuëng peugah Maulud Nabi. Nah, lôn peugah bacut asoe kitab. Teuk meunyoe kon tanyong bak Abu Imum Syik. Beliau alumni Blang Bladeh. Lôn sagai Bladeh Blang. Ka? Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, sidroe ulama nanggroe Yaman, bernama Imam Yafi'i Al-Yamani, ureuëng nanggroe Yaman. Peue geukheun lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong, man jama'a li maulidin Nabi, ureuëng peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Ya, peusapat ureuëng kareuna maulud, nyang lagée malam nyoe. Itanyoe ka lheueh khauri? Galom kan, singoh ha? Ha, neukalon. Nyoe malam nyoe ka geupeusapat ureuëng, jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ikhwanan, ipeusapat syedara-syedara mandum nyang lagée tanyoe malam nyoe, lheueh meusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Paleng ubeuet lagée tanyoe, ié aqua, na kueh ilée phon, keu singoh khauri beusimban singoh neujak. Ya, ka geubi kueh ini tu wa akhla makanan. Wa amala ihsanan. Dan meusapat nyan peubuet keubaikan. Bék mupake malam nyoe eunteuk na doa dan sebagainya. Alheuh nyan ngon tameusapat nyoe, wa sara sababa li qiraati maulidir Rasul, ngon wab tameusapat nyan jeuet keu saboh seubab taperingati, taceurita teuntang Nabi. Nyoe ureuëng nyang peugét meunoe, ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, ma'as sadiqin, sapat ngon para ureuëng beutôi-beutôi. Wasyuhada, geupeusapat ngon para ureuëng syahid-syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh, tanyoe nyang peugét maulud. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun na'im. Pakon tapeumulia Nabi Muhammad? Mieu, sini kalon. Nyoe tapeugét maulud. Allah Taala geupeugét donya. Nyoe donya nyang ka geupeugét nyoe Tuhan nyoe, Allah ka lheueh geupeugét donya nyoe na asoe-asoe leungkap di dalam, beuneuteupeu donya nyoe hana yum bak Allah. Hana yum sama sekali. Geupeugah lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah na yum bak Allah dub sayeuep jamok. Meusi neucok sayeuep jamok neutimang, dub na brat sayeuep jamok. Ka hana meutateu'oh peugah pih kan? Hana meusiteungoh mili pih kan? Meusi sangkira bak Allah na yum meusiteungoh mili meunyoe basa geutanyoe. Na yum bak Allah donya nyoe, sungguh geupeugah lam kitab, Allah han geubi ié keu kafé meusaboh teugok, meusaboh teugok. Setetes air pun Allah tidak akan memberi, saboh tijoh ié han geubi lé Allah keu kafé. Teuma pakon uroe nyoe kafé-kafé geubi lé Allah seunang, hana yum donya bak Allah. Cok ju, cok ju, peue nyang hawa cok, peue nyang hawa geujok lé Tuhan. Nyang keujeuet neueu malah kadang-kadang seunang kafé ngon tanyoe nyoe kan. Teuta-eu ka seunang kafé. Cristiano Ronaldo teungku. Cristiano Ronaldo pemain bola, nyan tanyoe inong hana muphom bak ureueng agam. Nyan Cristiano Ronaldo sipatu meuh. Jet pribadi na, kapai paleng meuhai, dumpeue paleng hebat. Keukayaan Cristiano Ronaldo, sigoe imeu'en bola, Teungku, nyoe Kabupaten Bireuen nyoe ék ibloe. Saboh kabupaten jih ibloe, kon saboh gampông. Nyan ban keukayaan di kaphé limpap nyan, kaya that jih. Meusi tanyong bak inoe, tanyong bak bupati, "Pak Bupati, Bireuen dijual?" Tanyong lé Ronaldo, "Jual, jual. Berapa miliar? Berapa triliun?" Geupeugah Pak Bupati, "15 triliun." "25 saya kasih." Ijok péng 25 triliun, ipeugah lé Cristiano Ronaldo, nyan hanjeuet teubiet lé Bireuen. Ureueng-ureueng ju ka leungkap mandum lom. Trok bak geutanyoe ibloe. Geuneuk teubiet Teungku Imum bak takue bajèe mat. Teungku Imum duek dalam. Ka lheueh kubloe droeneuh, hanjeuet minah lé. Teungku Imum na reuncana geuneuk minah u Takengon, hanjeuet ka lheueh bayeue lé Cristiano Ronaldo. Nyan ban kaya i kaphé limpap nyan. Kaphé kok kaya-kaya. Donald Trump, keunan Donald Trump nyang presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan hai mi eu kapai tanyoe i Aceh di Indonesia nyoe nyang paleng rayeuk kan kapai Garuda kan. Maka tajak haji kan ngon Garuda iba. Padub reutôh droe le ureueng lam Garuda. Nyan kapai Garuda nyan Teungku, meunyoe itreun, ci treun bak rumoh Donald Trump nyan. Nyoe roh meubeuet aki, seubab sunat watèe takheun Trump nyan beuet aki. Keu kaphé. Nyoe watèe ilôb lam rumoh jih cru, juk lam rumoh keudè Teungku hana payah meusuet silop, i keudè lam kama jih tinggai tamong keudè. Rumoh nyan ban raya, rumoh Donald Trump raya that-that. Nyoe nyang ceurita nyoe Teungku ureueng Aceh nyang na di Amerika. Ureueng Aceh, ureueng Pidie sidroe, geumeukawen u Idi. Di Idi di Kuala, daerah Kuala bak gampông Ishak Daud. Ilôn hinan rumoh mak tuan lôn, paih i likot rumoh mak tuan lôn. Geumeukawen gobnyan. Tinggai geuh di Amerika abang nyan. Di Amerika, bak saboh uroe, uroe raya geuwoe geujak saweue aneuk geuh daerah keunoe. Geupanyang na gobnyan inan likot rumoh. Ban geuteubiet meurumpok ngon lôn, lôn i rumoh. Geupiôh teuk geumumat jaroe. Ipeugah-peugah nyan i Amerika tinggai. Lôn tanyong bak gobnyan, di Amerika pat tinggai. Neumeugeupeuah teuk, geupeugah inoe, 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 inoe. Pat kudupat ilôn hantom kujak. Ilôn ngon Medan hantom kujak. Nyang geunyang geuceurita Amerika. Ma kutanyong cit bèk meuhi bangai that lôn meunan. Kutanyong bak gobnyan, dari Amerika keunoe padum jeuem neuék kapai? Geupeugah gobnyan, paih siuroe simalam 24 jeuem. Nyang ka lheueh transit, geupeugah gobnyan lheueh di Inggréh transit. Nyan geupeugah gobnyan. Geupeugah di gobnyan teuntang Donald Trump nyan. Nyang watèe kandidat jih jeuet keu presiden Amerika. Nyan Donald Trump nyan ureueng paleng kaya Teungku. Nyan kapai Indonesia nyan lam rumoh jih jeuet ilôb. Nyan ban raya rumoh taeun budok nyan. Nyan, maka uroe nyoe kaphé-kaphé geupeuseunang Tuhan. Donya nyoe hina bak Allah. Tapi nyang aneh, donya nyang hina na asoe donya nyang muli, puta asoe donya mulia. Ci neukalon. Na teumpat lam donya nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan lam donya nyoe na buku-buku nyang paleng mulia. Na haba-haba nyang paleng mulia, bahasa, atau meunyoe bahasa tanyoe tutoe nyang iteubiet nyang paleng mulia. Alheuh nyan na uroe nyang paleng mulia, na buleuen nyang paleng mulia, na manusia nyang paleng mulia, peugah Tuhan. Teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue? Itulah Ka'bah. Maka Ka'bah geuboh nan deungon Baitullah, rumoh Allah. Satu teumpat mulia. Selain daripada Ka'bah, puta mulia Teungku, masjid. Maka Ka'bah nyan na lam masjid. Meunyoe neujak u Arab, Ka'bah itu dalam Masjidil, maka mulia Masjidil Haram karena na Ka'bah di dalam. Alheuh nyan masjid teumpat nyang paleng mulia. Di Madinah Masjid Nabawi, di Palestina Masjidil Aqsa. Selain daripada nyan masjid-masjid nyang na lam gampông, teumasok masjid-masjid nyoe, itu teumpat muli. Selain masjid puta mulia Teungku, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Na ureueng baca huköm-huköm meunyangkot deungon syariat Islam. Meunyoe meunan soe rumoh nyan, itulah balai-balai pengajian atau, ya, sabe-sabe na ureueng beuet Quran, na ureueng baca kitab. Ya, pesantren nyan teumpat mulia. Alheuh nyan teuh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ya, rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyan rumoh nyan mulia. Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beuseurta ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syuru. Ha, maka lôn tuan yakin, adak lam gampông nyoe pih na rumoh nyang mulia selain daripada masjid, selain daripada pesantren, rumoh aneuk yatim soe rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim, bék salah. Bék ban tapeugah janda sang-sang na aneuk yatim mandum. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Nyan janda nyan, nyan rumoh nyan gét, sabab na aneuk ya. Sabab na janda saboh teuk. Janda kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka u Malaysia, lakoe ka ijak u luwa, lakoe ka imeukawen laén. Igét nyan na aneuk di rumoh walau ubit, nyan kon yatim nyan. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Hai ta ureueng nyang keuna bungong-bungong sampai iboh nan janda bolong. Mungkin nyan. Ya, tapi janda nyang mulia, janda nyang meuninggai lakoe, nyang na aneuk ya, nyan rumoh nyan mulia. Ka, nyan rumoh paleng mulia. Alèh nyan na dalam sithon na sibuleuen geupeumulia Tuhan. Sithon 12 buleuen, na sibuleuen paleng mulia, itulah buleuen Ramadhan. Dalam buleuen Ramadhan, na malam simalam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyan simalam. Dalam 3 minggu na uroe siuroe paleng mulia, uroe Jumat. Alèh nyan hai mi meutuah, di antara buku-buku, meutriliun buku, macam buku, na saboh buku nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Nyan na nyang mulia, padahai donya hina tapi na barang mulia. Di antara tutoe geutanyoe, meujuta, meutriliun iteubiet su lam babah, na sikrek nyang paleng mulia tateubiet lam babah geutanyoe. Nan teupeu? La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Padahai dum bahasa teuh, tapi soe nyang maté teumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Rupanya nyan keuh meutuléh bak pintoe syeuruga la ilaha illallah. Meunyoe meunan ban meukheun la ilaha illallah, peunak aju teuhah pintoe syeuruga. Ikheun di syeuruga, "Come on, come on, let's go, let's go." Ikawot geutanyoe lé syeuruga. Pakon? Karena pintoe ka teuhah. Nyan kata-kata nyang paleng mulia. Di antara manusia nyang paleng mulia, ubena manusia nyang ka geupeugah Tuhan mulai phon jeuet donya sampai kiamat, sidroe manusia nyang paleng geusayang lé Allah, itulah Nabi Muhammad. Ya. Jadi Nabi Muhammad kon hanya nan mantong geupeumulia lé Allah, kon hanya tuboh mantong geupeumulia lé Allah, tapi peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Rupanya meunyoe ka geupeumulia ureuëng Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon ureuëng nyan. Neupatéh man? Hai mieu, Abu Tumin kan gurée tanyoe ulama kan? Ureuëng jihoreumat Abu Tumin. Keu peurumoh Abu Tumin na jihoreumat? Jihoreumat. Ilôn ureuëng inong teuh neujak bak umi kiban. Umi hana neuteupat mumat, pih neuurot keunoe. Teuh neulakée salam di umi pih ka sakét, han ék geubeuet jaroe. Han syam, ikheun lé ureuëng laén bék ka bék neubeuet-beuet jaroe umi, neucom aju bak jaroe. Beudah ureuëng geujak com jaroe, geujak gusuk umi. Pakon ipeumulia umi? Karena ipeumulia abu. Ya, ni. Ini teuh meukawen ngon ureuëng malém, tanyoe-tanyoe geupeumulia lé Allah. Aci neujak ngon Abu Tumin, aci neujak ngon Abu Kuta Krueng, neujak ngon Abu kan siap, watée jak Abu, Abu kan meunoe, meusti Abu Kuta Krueng nyoe lakée meuah kan taijak kan ya. Abu kan ka tuha geuh, watée geujak Abu bacut, bacut na kan. Ci neujak aju droeneuh, meusti tanyoe tajak aju tamat aju, nyoe jaroe tanyoe taculok aju keudeh lam geutik Abu. Ya, meunan neumat Abu, pura-pura tanyoe kan, Abu hai geujak kan, tiak mat tanyoe. Nyan nyoe trok ureuëng siap iteugom jaroe Abu, icom jaroe Abu. Jaroe tanyoe cit lam geutik Abu inan. Neujok ju jaroe droeneuh, icom bahan. Com. Iteugom jaroe Abu. Ibalek-balek. Itanyoe jaroe tanyoe cit lam geutik Abu, tajok aju siap. Adak kon le thai balek-balek meudua goe iteumeung ya. Icom kan? Ya, nyan itanyoe kan jak sampéng Abu, watée icom jaroe droeneuh, teuingat, ka eu lheueh nyan ciret, han, takheun kan? Pakon icom jaroe Abu? Sabab tanyoe meusapat ngon Abu, neu teuh mulia saboh teungku, asai ka meusapat keunan mandum mulia. Aci jak ngon agen sabu-sabu, untai lét lé polisi, kon jih mantong plueng, tanyoe payah plueng cit. Pane jih mantong plueng, tum iteumbak beudé kon meusigoe ngon jih. Ijih keudeh lam glé jih, tanyoe lam krueng dagroe. Padahai salah tan teupeu, teuma karena meusapat ngon jih. Nya, meunan. Maka teuh tapeue barang nyang peumulia. Hai mi, kulét leumo na mulia? Kulét leumo. Hana kan? Meusti tacok sikit, lheueh tasie leumo, tacayeng leumo, nyan tacok kulét kan, tacok tadée bak pageue meunan. Na mulia. Singoh beungoh lalat inan meusapat, seureungga keunan meutamong, nyo kan? Ya kan? Nyan meunyoe hana jiteumeung lé asèe, meunyoe jiteumeung lé asèe, cit malah nyan ipeurae ju. Nyan kulét leumo nyan hana mulia. Quran na mulia? Quran. Cicok kulét leumo nyan, neurah beugleh. Neurah beugleh na adée beutho kan, neucok neupeugöt teuk keu lapék Quran. Geutôi lé ureueng, "Ék jeuet Teungku, hai lapék unta, kulét unta na ipeugöt keu lapék Quran." Asai suci peue salah, ya kan? Meusti neucok neupeusuci kan ka gleh mandum. Neucok teuk keu lapék Quran. Nyan meusti teungoh malam ibeuet Quran lé ureueng kan, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Geupeuduek ateueh ulèe. Nyan neukalon, nyan kulét leumo, nyan ka icom lé gob. Poh 3 malam icom lé gob. Ipeuduek ateueh ulèe. Pakon? Karena ipeumulia, seubab kulét leumo imeungon ngon, kana soe com kulét leumo. Cicok kulét leumo peugöt keu tambo lhai meulasah. Nyoe poh 4 malam ihambo lé gob. Poh 4. Ibeudôh imita kayèe, hana iteumeung kayèe, gob peunyampoh jadèk, ipèh. Ipèh, geurubong, geurubum, geurubong, geurubum. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, hana muda poh. Keupeue bang neupoh kayèe poh 4? Thô lé ureueng poh, sawoe hai leumpap. Rupanya buleuen puasa, poh 4 ipèh, ipoh. Sawoe, man keupeue neupoh lôn? Ka meungon ngon tambo ma keuh, ci meungon ngon Quran kucom keuh. Nah, meunurot ngon kala. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yub inoe? Inoe Bireuen padum yub Swallow, Swallow? 100. Oh, 10. Kupike 100, meunyoe 100 kali ukeue lôn hana kuat dakwah lé, kuat ba-ba silop keudroe ku. Daerah lôn 10 keunoe 100, 90 ribèe laba. Nyan silop Swallow nyan meunurot soe-soe. Padahai yum 10 ribèe, aci silop Swallow nyan iduek bak aki Abu Kuta Krueng. Nyoe mulia. Abu Kuta Krueng duek Swallow. Bang geujak bak rumoh tanyoe Abu Kuta Krueng, "Assalamualaikum." Abu langkah u dalam. Syup Abu u dalam. Nyan meulikot Abu, plak geusuet silop. Cit bak aki Abu isuet silop. Icok silop Abu, siap. Nyang meunoe tijik silop Abu. Meusigoe ngon Abu lam rumoh keudeh. Keudeh u likot pintoe, nyoe silop Abu. Hana Swallow peutamong. Silop tanyoe Swallow. I meuseujid asai gadôh cit Swallow sabe-sabe. Nyan tatuléh lom bak Swallow, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan nyang icok. Lheueh tatuléh nyan bak tapak, hana icok tapak, icok taloe mantong. Saban cit tapak mantong hanjeuet tasôk. I tanyoe silop meuhai tapakèk, ibloh lé ureueng. Silop Abu Tumit Lili geupakèk jameun, kana silop Lili ya. Hana soe jeuet bloh, payet bloh silop Abu. Teugeujak tu siap geuyue meuseujid, silop-silop ipayet dalam lé awak nyan. Bupati nyan, bak bupati nyan, meunyoe hana ajudan nyan, geuék u ateueh tamong dalam nyan sipatu, lheueh geutamong hana ituri sipatu bupati, sipatu bupati icu. Teubiet Pak Bupati geuda, meunan keujeuet na ajudan jaga-jaga sipatu Pak Bupati nyan. Hana ituri, tapi ata Abu neukalon. Maka apa? Maka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, jangankan Nabi, trok bak silop Nabi geupeumulia. Nyoe lôn peugah ceurita silop Nabi, abéh nyoe tawoe. Lé malam nyoe hana peugah lé lahé, cit ka biasa deungoe. Ukeue taceurita lom lahé Nabi. Saboh uroe teungku Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, geubeuet gaki Nabi Musa. Silop bak aki, geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah. Seubab Musa nyoe jeuet peugah haba langsong ngon Allah, kan nyan. "Wa kallamallahu Musa taklima," kan nan dali kan lam sifeuet 20 kan. Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah. Ban geubeuet silop meunoe siap, silop laju geubeuet geuneuk tamong lam meuseujid, geukheun lé Allah, "Musa, suet silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid." Ya. Nyang keujeuet tanyoe bak meuseujid tanyoe kan ituléh bak reunyeun, "Batas suci" ituléh, "Jangan naikkan sendal sepatu," nyoe kan? Kan bak reunyeun meuseujid nyan ituléh kan? Ha. Meuseujid teukeudi na ureueng geupeulop sipatu lam meuseujid, ipoh kira-kira? Ipoh. Padahai huköm na huköm lam kitab sampôh dua sipatu. Meunyoe sipatu gleh, sipatu panyang, ureuëng ka lheueh geumeusuci, ka lheueh geutueng ie seumayang, sab geusok sipatu, seb syarat teutôp mata kaki. Dudoe geujak geuh nyan, meusidak basa tanyoe jinoe geujak ngon moto mewah, geuék lam moto. Gleh laju geuh nyan. Rupanya pruek iteubiet geuntot. Meunan troh bak kulah geuh nyan geuneuk tui seumayang, geutui seumayang, hana payah sot sipatu. Ya kan? Meusi gelong musafir nyoe, lôn pakai ju sipatu. Ya, troh keunoe tui seumayang, troh bak aki, ya kan jeuet sampôh sipatu. Na huköm muda nyoe lam kitab, sampôh dua sepa. Di Arab, Teungku, nyang awak-awak keureuja bangunan nyan lôn kalon bak-bak WC ideh, bak-bak teumpat tui seumayang ideh, lheueh tui seumayang awaknyan sipatu bak aki, seumayang ju ngon sipatu. Ya, artinya jeuet peutamong sipatu lam syarat beugleh bék meunajih, kan, ya. Tapi di Aceh bék na tes, ya. Ci neutéh neusok sipatu beugleh ju neutamong ju lam meuseujid. Kali tuléh stop sandal sipatu neutamong lam meuseujid, nyang ureuëng ka adak hana ijeuet poh meunoe peugah bak ngon ni, pungo bang nyan. Nyang salah-salah cit icit puam bak utak ditumbok. Kurang aja neuh han teupeue lam meuseujid peutamong sipatu. Padahai walaupun huköm jeuet peutamong lam Masjidil Haram nyan teuntra-teuntra nyang jaga bak sagoe Ka'bah nyan sipatu isok. Cit nyang bak ureuëng nyoe, nyoe talôn peugah. Awaknyan pakai sipatu mandum. Ijak juprak pruek pakai sipatu teuntra nyan. Pai sipatu gleh ka lagée sipatu tanyoe lam WC gob tatamong ya tamong lam meuseujid puhai khok bak ulée. Rupanya Nabi Musa watée geuneuk tamong nyan geukheun lé Allah, "Musa, suet sipatu, suet silop, bék sôk silop, tamong lam meuseujid." Nabi Musa geusuet silop, baru geutamong lam meuseujid. Ka, nyan Nabi Musa. Nyang aneh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék ula, peue u laôt droeneuh? Isra Mi'raj peue u laôt, soe nyang ka jak u laôt? U langét. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langét ngon bumoe? Mulia langét. Nyang peurtama langét dimanyang, bumoe dimiyueb. Alheuh nyan di bumoe nyoe dumpeue na najis, bangke dumpeue bangke, maksiet, macam maksiet na di bumoe. Ureuëng meuzina na bak geutanyoe, ureuëng meujudi na bak geutanyoe, ureuëng poh gob, dumpeue leungkap. I langét hana. Bak gampông geutanyoe nyoe lakée meu'ah inoe, nyoe agen-agen sabu-sabu na daerah geutanyoe. Dum uroe nyoe ya Aceh. Agen sabu-sabu, tapi langét hana. Hantom tadeungoe peugah lé polisi bak ngon, "Oh, ma capek kita kejar agen sabu-sabu kemarin, 3 ton dia bawa lari. Sekarang dia hilang." Itanyong, "Ke mana dia, Bos?" "Udah naik ke langit." Hana. Karena ureuëng maksiet han leupah u langét. Nyang na leupah u langét nyang para nabi na, dan soe nyang duek di langét? Para malai. Nyang keujeuet watée Isra Mi'raj Nabi ban geuék langét phon geukalon ureuëng raya that-that, di sampéng na ureuëng lom nyang itam muka, di sampéng nyang putéh muka. Geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, soe ureuëng nyang raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Nyan kheueh indatu manusia." Meunyoe basa tanyoe, pabrék manusia Muhammad. Nabi Allah Adam. Man soe rot uneuen nyan, nyang umat-umat geuh nyan, nyang putéh muka nyan ureuëng nyang ibadat, nyang itam muka jih ureuëng-ureuëng nyang maksiet. Teugeuék u ateueh lom meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, ureuëng tari that-that soe nyan, itu Nabi Yusuf Muhammad. Meurumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, meurumpok sampai Nabi Ibrahim dan sebagainya. Meunyoe meunan di langét-langét itu para nabi na, nabi. Nabi Muhammad geuék u langét, kan cukup mulia langét. Tapi ngon silop geuék. Ngon silop, silop laju bak aki Nabi, ék ju ngon silop. Rupanya langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, sampai trok bak langét keutujoh. Watée trok bak langét keutujoh, di langét keutujoh nyan na saboh teumpat nyang beunama Aras. Bak Aras nyan meusapat ribuan, bukan ribuan, jutaan malaikat, bahkan triliunan malaikat. Nyang malaikat nyan geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah, malaikat nyang paleng mulia, la ya'sunallah, yang tidak pernah berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya meujuta meutriliun malaikat nyan bak Aras nyan. Nabi tanyoe watée trok bak Aras, geuteupeue Aras nyan teumpat mulia. Maka Nabi geusuet silop. Watée Nabi teungoh geusuet silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Gilhée Aras ngon silop gata. Bloh Aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia silop gata ngon Aras." Maka neukheun lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, meu aras hana lôn peugét, sapeue hana lôn peugét. Meunyoe meunan gilhô aras nyan ngon silop gata. Nabi ngon silop geuék ateueh aras. Nyan, maka kon na tom neueu lé silop Nabi. Silop Nabi na tom neueu? Hana. Buka Google tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Bék bak Lazada na itu. Bak Google. Ya, coba kirim silop Nabi Muhammad, sendal Nabi Muhammad, ikirim laju. Jadi gamba silop Nabi Muhammad nyoe gamba replika keunan. Aci neueu keunan bak meuseujid nyan keunan, ya, bak pintoe geureubang meuseujid nyan, lagée bak jeundela watée keunan tincu meunoe kan. Rupanya kan na meunoe tincu sab. Jadi kan bak tupi keunan, nyang tupi putéh lagée nyoe, nyang tupi putéh nyoe lakée meu'ah. Nyang tupi lagée nyoe putéh keunan nyang i ateueh jih kadang-kadang ijo tulésan keunan. Ladôm kuneng ipeugah gamba i ateueh nyoe. Keunan nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Silop Nabi. Nyang bak tupi ureuëng agam keunan. Nyang na meugamba nyan, nyan silop Nabi Muhammad. Man keupeue ipeuduek bak ulée Teungku? Manusia geukheun nyoe ra'sun. Ra'sun maknanya kepala. Meunyoe kepala nyan di langét geukheun aras. Aras nyan teumpat nyang tinggi. Maka pakon geuboh nan keu aras. Nyoe rak aras cit meunaji ulée ra'sun aras. Teumpat nyang, pakon geupeuduek nyan gamba silop Nabi bak ulée. Nabi geuék ngon silop iho bak langét nyang keutujôh. Maka nyan gamba silop Nabi bak ulée tanyoe. Walaupun di kamoe agam na ulée laén di miyueb. Nyan ho ka teuingat. Maksud jih ulée teuôt. Nyang di miyueb ka ulée teuôt, teuma kareuna hana yum ulée teuôt leubeh meuyum ulée nyoe nyang di ateueh, maka silop Nabi tapeuduek bak ateueh ulée teuh. Nyan gamba. Lôn tuan pernah lôn jak ceuramah sigoe u Medan keudeh meu. Watée di Medan di bak Aceh Sepakat watée nyan. Di Medan Jalan Gagak Hitam keudeh. Rupanya na Hotel Grand Jame saboh inan. Ha, Hotel Grand Jame ata ureuëng Matang Geulumpang Dua. Ka tuwoe lôn nan. Watée nyan gobnyan geuneuk jak haji lôn jak dakwah bak nyan. Geukheun lé gobnyan, "Lôn Teungku ureuëng Matang Geulumpang Dua. Hotel Grand Jame. Nyoe asai ka neujak u Medan Teungku kon sunat wajéb hinoe bak nyan." Watée lôn woe beungoh geujok teuseudeukah lom keu lôn lhée sijuta geujok péng. Biasa tanyoe éh bak hotel, kon tanyoe bayeue hotel. Nyan balek sigoe, ureuëng hotel bayeue lôn. Ilôn teuingat, keu ilôn meunyoe lagée-lagée nyan tiep malam kuéh bak hotel. Nyan ideh Medan, inoe i Bireuen, oh, hana kureueng BO pih, hana turi-turi Teungku Wahid, ada Teungku Wahid pih teutap di na, hana koh-koh. Nyang keujih kée kutem éh bak galon pre. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya watée lôn tuan éh bak hotel nyan, Hotel Grand Jame. Bak hotel nyan, lam sigoe minggu sigoe na beuet geupeugét, luar biasa. Na beuet. Ha, na pengajian. Nyang seumeubeuet aneuk Abu Keumala. Teungku meunyoe hideh Abi Ridwan ikheun. Abi Ridwan, aneuk Abu Keumala geubeuet di Samalanga gobnyan. Nyan gobnyan tukang seumeubeuet. Rupanya hinan na nyan bak hotel nyan, geukheun lé ureuëng hotel nyan. Watée ceurita-ceurita keu Abu Keumala, geujak cok lah saboh kitab lagée map rayeuk, rayeuk meunoe. Ya, geucok geujok keu lôn. "Droeneuh na tanyoe Abu, na gurée?" Bah, puta nyoe ata nyang geukarang lé Abu Keumala. Nya lôn kalon teuk asoe kitab nyan tauhid, lôn buka, lôn buka, lôn buka. Nyoe ceurita ata lôn peugah tanyoe ceurita ék u langét Nabi Musa nyoe, Nabi Muhammad geupeuék silop, nyan keuh ceurita lam kitab nyan. Rupanya hinan lam kitab nyan geupeugah ju gamba-gamba lé Abu Keumala. Gamba silop Nabi Muhammad, artinya Nabi geutanyoe kon hanya Nabi geupeumulia, trok bak silop geupeumuli. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati uroe lahé Nabi, rupanya uroe-uroe lahé geupeumulia lé Allah. Itanyoe meu 17 Agustus tapeurayeuk uroe lahé. Uroe nyoe cit uroe nyang hana-hana peunteng ipeurayeuk, ya, mi kan? Ya kan? 17 Agustus talok hari kemerdekaan ipeurayeuk lé ureuëng. Tapi uroe hana peunteng. Uroe nyoe trok bak memperingati hari AIDS sedunia. Na peunteng, kan? Ureuëng keunong-keunong AIDS iperingati. Nya, hana teupeu. Na hari ibu, nya kan? Hari ibu diperingati. Nyang gura hari bapak meusigoe na iperingati. Ilôn keuneuk pakat awak nyoe jak demo sigoe-goe. Hari bapak hana iperingati, hari ibu diperingati. Uroe nyoe na hari hana kateupeue-teupeue hari meutamah. Trok bak hari Valentine Day na. Hari kasih sayang. Jadi hari Valentine Day nyan jok bungong, aneuk agam jok bungong keu aneuk inong, bai teumon bungong. "Oh, selamat hari Valentine, oh ma." Teupang peugah lagèe-lagèe uma tangga trok malaikat maut ju keudeh. Man peue hanjeuet hari kasih sayang Teungku, hari kasih sayang peumeucéh bak uroe nyan, beusabe-sabe ju kasih sayang pakon hanjeuet. Teuma meunoe bèk sampai aneuk muda ngon aneuk gadih meukasih sayang. Nyang tuha-tuha beutasayang. Aci tapeugèt hari kasih sayang ureueng tuha, tabloe ranup-ranup, "Selamat hari Valentine Day, Nek." Empat ranup, "Alah, alhamdulillah, Nek, that trép kah wa, that tabeue kah bah, singoh lom beuh." Jak u Meureudu bloe adèe-adèe kak na, empat buah adèe kak na. "Uma, alhamdulillah, leukiet that agoe ata kak na, beda ngon ata kak la." Uroe nyan ata kak la ibloe hana mangat, mangat ata kak na, meuhi keudeh leukiet teubai barang ata kak na. Adèe, adèe, bèk ho laén deungon. Droeneuh pikeran ho laén meuneupeugah aneuk teungku hana paih, padahai kon droeneuh ho laén ju wék-wék ulèe neuh. Meunyoe carông droeneuh peugah, peugah droeneuh. Ka, nah, meunan cit tapeugèt hari kasih sayang meunan. Hari kasih sayang tabeudôh tajak bak panti jompo, jak ba makanan, jok keu ureueng-ureueng tuha panti jompo nyang hana aneuk geulée dan sebagainya. Tajak bak panti asuhan aneuk yatim. Nyan hari Valentine Day. Ba kado, ba bajèe, bloe itangen keu aneuk yatim. "Selamat nyak beuh, uroe nyoe hari Valentine Day." Meunyoe nyan tapeugah peue salah? Nyoe mi kan? Itu nyoe kan hari Valentine Day bagi keudeh ngon WA puta urusan nyang keu aneuk inong gob hari Valentine Day. Alèh nyan peue lom, hari berhenti merokok sedunia. Nah, nyan. Pakat berhenti merokok sedunia. Soe ureueng Aceh tapakat berhenti merokok sedunia? Buleuen puasa Tuhan tham han geubi pép rukok, lam WC pép. Teungoh itoh ék, teungoh pép rukok. Nyan jan malam, ék itoh ju rukok ipép. Tatanyong keupeue neupép rukok, meunoe Teungku, jamok le that. Adak meudeh jamok kan watèe geusut ileue kan bak punggong ikab, keupeue geupép rukok rot ateueh, peugah han geupép rot yub. Meunyoe meunan uroe laén dum diperingati, hana ka teupeu-teupeu hari ibu, hari nyoe, hari jéh. Apa salahnya kita peringati hari lahirnya Nabi Muhammad? Maka wajar that-that geutanyoe malam nyoe taperingati hari lahir na. Mudah-mudahan taharap syafaat Nabi singoh di akhirat beusapat ngon Nabi. Hadirin yang berbahagia, mi'e tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bahagian Bireuen. Sebagai penutup malam nyoe, mungkin hana panyang lôn peugah tentang cerita Nabi, tapi makna jih adalah bersyukur bunoe, syukur geutanyoe kepada nikmat Allah nyang ka geubi, geupeulahé Nabi Muhammad, geubi nikmat macam-macam dum. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng nyang leubeh bersyukur. Hadirin yang berbahagia, sebagai penutup